sırların úyretken, tálim-tárbiya bergen ádiwli aq jawlıqlı ustaz apalarımız, marhamat, xosh keldińiz. Búgin shadiyana toyımızdıń kashana sarayı, Xojeli eliniń dál orayında jaylasqan toyımızdıń kashana sarayı bolmısh Karavan restoranına xosh keldińizler, ázizler. Ádiwli ustazlarımızdı toyxanamızdıń tórine mirát etemiz. Búgin aytılajaq tilekler jaqsı, kewildi bezeydi gúllerdiń naǵısı, mártebeńiz óssin bálent-bálentke, kóklerge kóterilsin kópler alǵısı. Assalawma áleykum, húrmetli áziz miymanlar, ádiwli ustazlar. Xojeli rayonında jaylasqan 7-sanlı mektepti 2004-hám 2005-oqıw jıllarında qanat qomlap ushqan qarlıǵashlardı ortamızǵa saltanatlı túrde marhamat qılamız, ázizler, marhamat. Kúnimizdiń sebepshileri, marhamat, 2004 hám 2005-oqıw jılında qanat qomlap ushqan qarlıǵashlarımız, merekeńiz qutlı múbárek bolsın. Xosh keldińizler. Mınaw ne degen qol shappatlawlar? Raxmet. Balalıqtan oynap ósken qurdaslar, 20 jıl burın ushqan siz qarlıǵashlar, Watanıma jarasıpsızlar. Táriypińdi bir yoshıp-yoshıp jırlayın. Birińiz shıpaker, biriń muǵallim. Iyelegen hár qıylı kásiptiń bárin, kóz aydın bárshege 20 jıllıq bázim, máńgilik doslıqqa mıń-mıń tázim áyleyin. Xosh keldińizler! Assalawma áleykum, húrmetli áziz miymanlar. Siziń menen biz búgin bir ájayıp bir sáneniń ústinde diydar násip qılıp otırǵan ekenbiz. Elimizde maqseti ullı, tilegi tınıshlıq bolǵan quyashlı Watanımız, altın topıraqlı ana diyarımız, Qaraqalpaqstan Respublikası, jánnet úlkemiz, Xojeli eliniń dál orayında jaylasqan toyımızdıń kashana sarayı bolmısh, elimizdiń sánine sán, shırayına shıray qosıp turǵan kashana sarayımız Karavan restoranına xosh keldińizler. Búgin usınday saltanatlı keshemizdiń sebepshileri, nomeri 7-sanlı mektepti 2004-hám 2005-oqıw jılında qanat qomlap ushqan qarlıǵashlardıń 20 jıllıq ushırasıw keshesi qutlı múbárek bolsın. Xosh keldińizler, ázizler. Raxmet. Usınday saltanatlı keshemizdi ashıq dep járiyalaw ushın hám de ájayıp tilekler menen qutlı bolsın aytıp kelip atırǵan tálim-tárbiya, bilim sırların úyretken ádiwli ustazlarımızdı, aq jawlıqlı ustazlarımızdı, aqsaqallı ustazlarımızdı ortaǵa mirát etemiz. Álbette, shıraylı qol shappatlawlar, xoshametler menen birgelikte. Raxmet, ázizler. Sharq tárepten shadlıqtıń sawlatın bezep, tolıqıp bir sóyleyseń kelgende gezek, toyxana bul saltanat dúzep, quwanıshı basın iyip kelip tur. Búgin saltanatlı usınday 20 jıllıq ushırasıw keshemizdi ashıq dep járiyalaw ushın házirgi waqıtta mektebimizdiń direktor orınbasarı, tárbiya isleri boyınsha direktor orınbasarı, qalaberdi ózlerimizdiń ádiwli ustazımız Bazar apa Xojageldieva sóz náwbetin beremiz. Álbette, shıraylı qol shappatlawlar, xoshametler menen birgelikte, marhamat. Endi, endi. Ruxsat, ruxsat. Úzir sorayman, Maqset aǵa. Al, búgingi keshemizdiń áziz miymanları, 2005-jılı usı jetinshi sanlı mektepti pitkerip, minekey, 20 jıl dawamında oqıwshılarımız óz bir 2005-jılı bir shıǵarıp salǵan bolsaq, minekey, 20 jıl dawamında ómirge qádem qoyıp, kópshiligińiz, hámmeńiz deyerli bala-shaǵalı bolıp, uldı ósirip, qızdı ósirip, kamalǵa keltirip, sizlerdiń hám balalarıńız mektep jasların pitkerer aldında turıptı, minekey. Minekey, húrmetli búgingi jaslar, pitkeriwshi, 2005-jıldıń pitkeriwshi jasları. 2025-jıl, minekey, 20 jıl dawamında ózlerińiz mektepke bolǵan saǵınıshıńız benen qádem qoyıp kelgen ekensiz. Hár birińizdiń qádemlerińizge gúl pitip, shańaraǵıńızǵa amanlıq, ózlerińizge densawlıq. Sol balalarıńızdıń, ullarıńızdıń, usı ustazlarıńızdıń bergen tálim-tárbiyasın, qala berse, eń birinshi dep aytajaq jerim, aldıńızdaǵı ata-analarıńızdıń arqasında usınday mártebelerge erisip, usınday shańaraqlarǵa qádem qoyıp, uldı ósirip, kimseń pálensheniń balasıman, kimseń pálensheniń qızıman degen niyetler menen ósirip atırǵan ul-qızlarıńızdıń maqtanıshlı kúnlerinde usınday karabanday saraylarda birgelikte otıra beriw nesip etsin. Búgingi keshemizdi ashıq dep járiyalanıp, úlken jası úlkenlerimizdiń jolın berip, Quda qálese, mártebeli 40 jıllıqlarda da, 50 jıllıqlarda da usınday ustazlarıńız benen qatarıńız joǵalmay, birgelikte júre bergeysiz. Búgingi toyıńız toylarǵa ulasıp, qutlı múbárekler bolsın. Raxmet. Búgin aytılajaq tilekler jaqsı, kewildi bezeydi gúllerdiń naǵısı. Mártebeńiz óssin bálent-bálentke, kóklerge kótersin kópler alǵısı. Sol aytqanıńızday, húrmetli áziz miymanlar, til bilgen el kóredi deydi. Solay. Sol mektep dáwirinde anglichan tilinen sabaq bergen ustazımız, ádiwli ustazımız, házirgi waqıtta nuraniy ustazımız, aqsaqallı jas úlkenimiz Maqset aǵa Sarıbaev, xosh keldińiz, marhamat. Jáne bir, mine, húrmetli oqıwshılarım, assalawma áleykum, hámmeńizdi búgingi keshege kelgen ekensiz, bárińiz qádemlerińizge gúl pitsin, keyinlerińiz oń bolsın. Usınday 20 jıllıq, 40 jıllıq, 50 jıllıq nelerde bárháması qatarıńız buzılmay, awızbirshiliklerde qatnasıp júre beriń. Bárháması sizlerdiń sol jetiskenliklerińiz bolsa, bizler ustazlar bárháma quwanamız. Qutlı bolsın. Raxmet, salamatlıq tileymiz, aytqan tilekler Alla dárgayında qabıl bolǵay. Al endi, húrmetli áziz miymanlar, qolıma alayın qálemdi, jaynatayın álemdi dep, ájayıp tilekler menen usınday keshemizge qutlı bolsın aytıp kelip atırǵan ádiwli ustazımız, aq jawlıqlı ustazımız, sizlerdiń mektep dáwirińizde direktor lawazımında islegen jası úlkenimiz Miyrigúl apa, ustaz apamız Embergenova, xosh keldińiz. Miyrigúl apadan sonı bir iltimas qılamız. Házir tilekti de ózlerińiz bilesiz, filolog bolǵannan keyin ájayıp túrde aytadı. Aytıp bolǵannan keyin bir kuplet qosıǵı boladı, biz bolsa xoshametlep turamız. Múbárek bolsın, marhamat. Júdá bárekella, balalarım. Haqıyqatında da, keshe júrgen ǵana kishkentay ǵana balalarımızlar. Endi esleymen Pirimbettiń partaǵa boyı jetpey atırǵanın, mánahá sol kúni aqlap júrgenleri, júgirip-júgirip júrgenleri ele kózimniń aldında júripti. Sizlerge hámmeńiz hám kishkentay ǵana balalar edińiz, aq bantik taqqan qızlarım sizlerdiń fartuk kiygen, er balalar hám aq kóylek, qara shalbar kiygen, digirip-digirip júgirip júrgen balalar. Mátjan hám kittay edi. Endi azıraq ósti. Awa, rasında da, endi 20 jıl bolǵanı pitirgenińizge, 20 jıldıń ishinde qansha ózgerisler bolıp atırıptı, minekey, ózlerińiz hám ata-ana bolıp atırsızlar. Muǵallimler hám sizlerge tárbiya bergen bolsa, sizler ózlerińiz ata-anańız hám qanshama tárbiya bergen, tálim bergen muǵallimlerińiz bolsa, usı ata-anańızdıń tárbiyası, muǵallimlerdiń bilim beriwiniń arqasında, álbette, usı dárejege jetip, elge bir belgili insanlar bolıp turıpsızlar dep oylayman. Sol ele de berin usı tárbiyalı, bir elge belgili shańaraqlar bola bergeysizler. Dúnyaǵa keltirgen perzentlerińizdiń ráhátin kóre bergeysizler. Jumıslarıńızda úlken-úlken tabıslar bolsın. Hámme waqıtta oynap-kúlip jasań, sol qatarıńızdıń aldı bolıń, kózińiz qapalıq kórmesin. Yubileyler yubileylerge, yubiley yubileylerge ulasa bersin, balalarım. Aman bolıń hámme waqıtta. Ustaz, endi men ótirikshi bolmayın endi. Álbette, bir kuplet qosıq aytamız, biz bolsaq óz gezegimizde qollap-quwatlap, xoshametlep turamız, ázizler, marhamat. Мощный qosıq. Suwlap shashım tarayman-ay, basıma jipek orayman-ay. Suwlap shashım tarayman-ay, basıma jipek orayman-ay. Súygenimniń jolına keshe-kúndiz men qarayman-ay. Súygenimniń jolına keshe-kúndiz men qarayman-ay. Xoshamet qayda? Aq aralap kim mingen, aq aralap kim mingen? Beken taw menen. Raxmet, saw bolsınlar, hawazıńız talmasın. Usınday ullı toylarda biri-birinen hesh kimniń kewli qalmasın, ázizler. Ádiwli aq jawlıqlı ustazlarımız aldımızda aman bolsın. Kewilden aytılar quwanıshlı tilek, jaqsı niyetlerge tolsın bul júrek. Quwanısh, shadlıq bolsa insan qálbinde, baxıtlı máwritler kelgennen derek, deydi. Sol aytqanımızday, húrmetli áziz miymanlar, házirgi waqıtta elimizde, respublikamızda Berdaq atındaǵı Qaraqalpaqlıq mámleketlik universitetinde keleshek áwladlarǵa tálim-tárbiya, bilim sırların úyretip atırǵan ózlerimizdiń ádiwli ustazımız Baxtiyar aǵamız Tilewov, xosh keldińiz, marhamat, ázizler. Assalawma áleykum jáne bir márte. Búgingi kesheńiz oń bolsın, 20 jıldan keyin mine ushırasıp, quwanısıp atırsız hámmeńiz. Jańa belgilep aytqanday, 40 jıllıq, 50 jıllıqlarda da birge usınday dórtbes túwel ushırasıp, quwanısa bergeysizler. Barlıǵıńızǵa áwmet, bekkem densawlıq tileymen. Mártebelerińiz bálent bola bergey, niyetlerińizge jete bergeysizler. Raxmet, saw bolıńız. Aytqan tilekler Alla dárgayında qabıl bolǵay dep, marhamat, aq jawlıqlı ustazlarımız, Gúlzada apamız, xosh keldińiz, marhamat. Húrmetli oqıwshılar, búgin bárimiz bir-birimizdi saǵınısıp, 20 jılda ushırasıp atırmız. Awızbirshiliklerimizge raxmet, usınnan awızbirshiligimiz. Erteń 40 jıl, 50 jıl degende usınday bolıp, hámmemiz bir Jaqınıraq. Belgili nesip ete bersin. Kásiplerińizden kamal tabıń. Bárqulla sol jetinshi mekteptiń atın kóterip júretuǵın bir azamatlar bolıp jetise bergeysiz. Raxmet, saw bolıńız, salamatlıq tileymiz, ázizler. Marhamat, bir háripti úyretken ustazıńa 40 jıl sálem berseń de bul az, deydi. Sonıń ushın usınday búgingi qanat qomlap ushqan qarlıǵashlarǵa, 20 jıl burın ushqan qarlıǵashlarǵa 30 jıl aldın qolına qálem, ruchkalardı uslatıp, sırların úyretken, tálim-tárbiya bergen, eń basta bilim úyretken ustazımız Uǵılxan apamız ortaǵa marhamat, xosh keldińiz. Shıraylı xoshametlerińiz, qol shappatlawlarıńız marhamat, ázizler. Mine, 2004-2005-jılǵı mektebimizden ushıp ketken qarlıǵashlarım, mine, 20 jıldan keyin ushırasıp turǵan, házir sonday tolqınlanıp turmız ustazlarımız benen birge mekteptegi. Hámmeńiz hár bir kásiptiń iyesi bolıp, hár bir shańaraqtıń iyesi bolıp, ata-ana bolıp, ata-ananıń qádirin bilip, minekey, hámmesin shólkemlestirip, ortaǵa ákelip, 20 jıllıq belgilep atırǵan ekensizler. Birinshiden, itibar ushın raxmet. Hámmeńizdiń shańaraǵıńızǵa amanlıq, ózlerińizge densawlıq tileymen. Keleshekte kásiplerińizdiń mamanı bolıp, ustazlarıńızday biyik shıńlarǵa erisiwińizge tileklespen. Ata-anańızdıń aldında aman júriń. Hesh waqıtta júzińiz jamanlıq kórmesin. Hámme waqıt baxıtlı, mazmunlı ómir súriń. Jáne de 20 jıllıq emes, 30 jıllıq, 50 jıllıqlardı da belgilew nesip etsin, qatarıńızdan hesh kim joyılmasın. Soǵan shekem Qudayım Alla densawlıq bersin hámmeńizge. Baxıtlı bolıńlar. Ustazlarǵa da raxmet, usınday tálim-tárbiya bergen, mennen keyin Qudayım jetinshi mekteptiń abıroyın kóterip júrgeysizler, Qudayım Alla. Kóklerge. Raxmet. Raxmet, Uǵılxan apa. Mektep dáwirine bir ótmishke qaytayıq. Qarap otırsańız, birewdiń erkesi, birewdiń tentek balası. Qarasa, aytıp ótetuǵın bolsa, úyretiw mashaqat boladı ustaz ushın. Álbette, bul ustazlıq jumıstıń ózi, hár bir kásiptiń mashaqatı bar. Hár biriniń minez-qulqı yadıńızda shıǵar ele, durıs pa? Bir aytıp óteyik mektep dáwirine. Bir shette aytıń, bir shette buǵan. Mınaw Xojaniyazov Jánibek balamız. Ol degen tınıq sóylemeytuǵın sonday bala. Seyitova Jámiyla. Ol shaqqan, issheń, sonday edi. Ulan. Saparovanıń ornına ayta bereyin. Tártipli, dım jaqsı bala edi. Shaǵırbaeva Biybayım. Sonday isker qızlardıń biri edi. Bizlerde qızlar da, balalar da jaqsı oqıdı, biraq jaqsı. Tártipsiz bolǵanı menen sabaqtan. Bekpolatov Zinaddin. Ne qıldıń, Zinaddin? Jaqsı, jaqsı. Házir aradan 20 jıl ótkennen keyin aytsań bir túrli da. Boladı. Zinaddin hám jaqsı edi. Biraq sál tártipsizligi bar edi. Shoqlaw edi. Shoqlaw edi. Arjaǵında. Zina ma? A, Dina. Dina. Dúrsenmuratova Dina, ol da jaqsı oqıdı. Issheń qızlardıń biri, tártipli, bilimli. Pirimbetov Polat. Pirimbetov Bekpolat. Pirimbetov Bekpolat. Tınıq oqıdı, tártipli balalar. Saparbaeva, kishkene bolsa da shaqqan. Saparbaeva Nazira. Nargiza. Aljastım, keshiresiz. Saparbaeva Nargiza. Naziraǵa ketip qaldım. Nargiza. Bilimli qız edi, isker qız edi. Hesh qaysısın jamanlaǵım kelmeydi. Bári jaqsı edi. Házirgi. Sonday jaqsı qızlar edi. Shólkemlestiriwshi Bahadır. Nizamatdinov Bahadır. Izimizdi dawam etip, ol da muǵallim boldı. Ol da tártipli, jaqsı balalar edi. Ishinde tek meni jamanladı dep ókpelep qalmasın, áne. Tak, mına Zuxra. Miyweli, shaqqan. Jumaniyazova Zuxra. Shaqqan qız edi. Tilewova Eleonora. Tilewova Eleonora. Bul da shaqqan, shólkemlestiriwshi. jaqsı qızlardan biri. Hámmesin de bilemen. Dildara. Ótemisova Dildara. Ol da jaqsı oqıdı. Jaqsı. Esniyazov Farxat. Eń birinshi edi basında, birinshi. Ya. Kóshirtpegen maqul bolǵan, óziń kelip kelgenseń ǵoy. Farxat birinshi edi, aǵa. Quda qálese, keleshekte de ornın taptı. Qudayǵa shúkir. Hámmeńizdiń sonday orınlarıńızdı taptıńız. Mınaw Ótemisova, Ótepxanova Feruza. Ótepxanova Feruza. Bul da shaqqan qızlar. Úshinshi klassta. Nazarbay. Men Nazarbay qaldım ǵoy. Sol. Mınaw qaldı, mınaw aytıń. Mátjanov Nazarbayǵa birge. Mátjanov Nazarbay. Eń juwası edi, ras. Ay, eń juwası. Kishkentay bolsań da shaqqan. Hámme jaǵınan hám bar edińiz. Al, házir hámmege tártip beretin bolǵan shıǵar, ya? Basına túsip, basına túsip. Basına túskende. Muǵallimlerge qılǵanımız bizlerge de qılıp atır ǵoy, oqıwshılar. Sonı yadında tutsań boldı, balam. Mına bala. Atajan. Axmet. Atash. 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 Besinshi klassta oqısın. Awa. Ol da jaqsı bala, jaqsı oqıdı. Ulıwma hámmeńiz jaqsı oqıdıńız, jaqsı boldıńız, Qudayım tártip-tileklerin ıqlaslıqta aldı. Hámmesi. Házir ádiwli ata-anasız. Ózlerińizdiń perzentlerińizden hám kóresiz. Ele olar oqıwǵa bardım dep, pitkereyin dep turıptı dep atırıptı, aldıńızda aman júrsin. Olarǵa qanday tárbiya berip atqan bolsańız, erteń keleshekte aldıńızda sáwlelenedi ózlerińizde, aldıńızda turadı. Qudayım jaqsı, húrmetli ata-ana bolǵaysızlar, qádirli ata-ana bolǵaysızlar. Hámme waqıt awızbirshiligińiz bekkem bolsın, usınday qatarıńız joyılmay, jaqsı kúnde ushırasıw nesip eteyik. Húrmetli áziz miymanlar, shadiyana toyımızdıń áziz hám de qutlı miymanı, ádiwli ustazımız, baslawısh klass ustazımız. Marhamat qılıp ortamızǵa qutlı bolsın aytıp kelip atırǵan Qutlыбiyke ustaz apamız Saparova, xosh keldińiz, marhamat. Assalawma áleykum, oqıwshılar, miymanlar. Búgingi mına jıyılıp atırǵan merekeńiz, toyıńız qutlı bolsın. Hámme waqıt usınday jaqsı kúnlerge densawlıq penen, mol tabıslar menen, usınday ustazlarıńız, ata-analarıńız, hámmesi tuwǵan-tuwısqanlarıńız benen, bala-shaǵalarıńız, balalarıńız benen, solardıń densawlıǵı menen, amanlıǵı menen jete bergeysiz jıldan jılǵa. Mına 20 jıllıq toyıńız qutlı bolsın. Taǵı usınday 20 jıllıqlardıń bir neshesin kóriw hámmeńizge nesip etsin. Oń bolsın, baxıtlı bolıń hámmeńiz. Dep baslaytın edik ǵoy, sol birde kete berdik ǵoy. Boladı, oń bolsın. Raxmet hámmeńizge. Raxmet. Hámmeńizge. Aq qaǵazdı sóyletken, rus tili sabaǵınan sizlerge bilim úyretken ádiwli ustazımız, marhamat, Biybiraba apamız ortamızǵa mirát etemiz, ázizler. Jáne bir márte assalawma áleykum, húrmetli ustazlar, mına búgingi 20 jıllıq yubiley bayramnıń áziz miymanları, áziz oqıwshılarım. Jáne bir márte qutlı bolsın búgingi bayramıńız. Usı bayramıńız bayramlarǵa ulasıp, jáne kelesi yubiley merekelerińizdi, bayramlarıńızdı bayramlaw nesip ete bersin. Mına birinshi gezekte usı shólkemlestirip atırǵan, mına qız-jigitlerge juwırıp júrgen, hámmeni jıynap júrgen, usını bir ótkereyik, kewilli ótkereyik dep júrgen jigitlerge raxmet, hámmeńizge de. Hámmeńizge de zor densawlıq tileymen. Ómirde ózlerińizdiń jollarıńızdı tawıp atırsızlar, mine, Qudayım sol, ele de budan da joqarı nátiyjelerge erisip, jumıslarıńızda kóp tabıslar bolıp, ósirip atqan ul-qızlarıńızdıń qızıqların jubaylarıńızbен teńdey kóriń. Usınday toylarıńızdı birgelikte ótkerip, gúwası bolıp júriw bárińizge nesip etsin. Jáne bir márte qutlı bolsın, baxıtlı, taxıtlı jaslar bolıń. Házirgi waqıtta hámmeńizdiń, kópshiligińizdiń perzentlerińizdi oqıtıp atırmız, mine. Barlıǵı da joqarı nátiyjege erisip, Prezident mekteplerine ketip atırıptı, mına qánigelestirilgen mekteplerge barıp atırıptı. Usı biziń mektepten shıqqan sizlerdiń perzentlerińiz ayırımlarıńız, endi ózlerińiz hám bilesizler. Hám jolları ashıq bolsın, mına ustazlarımızdıń jolın bersin. Raxmet hámmeńizge. Ещё раз поздравляю с 20-летней годовщиной этого великолепного вечера. Желаю дальнейших успехов в вашей жизни. Желаю самого наилучшего на свете. Будьте счастливы. Выходила на Катюша. На высокий берег, на крутой. Катюша, на высокий, на берег крутой. Raxmet, ánekey. Bárshege múbárek bolsın. Húrmetli jas úlkenler, aytqan tileklerińiz qabıl bolsın, ilayım. Jaslarıńız 100-ge jete bersin, Qudayım. Shalınsın perishteniń oń qulaǵına usı ustazlarımızdıń aytqan tilekleri, Qudayım. Al endi el arasında bir gáp bar. Shaydıń kórki заварка, toydıń kórki подарка deydi. Sol aytqanımızday, marhamat qılıp, shákirtlerińizdiń ustazlarımızǵa arnalǵan toy sawǵaların, álbette, saltanatlı túrde qabıl alamız. Marhamat, ájayıp saz-sáwbetler menen birgelikte, marhamat, ázizler. Ustazlarımızǵa arnalǵan toy sawǵaların tapsıramız, marhamat. Odan soń shákirtlerimiz benen birgelikte estelik ushın súwretlerge túsip alamız. Marhamat, ázizler. Saltanatlı túrde ustazlarımızǵa toy sawǵaların tapsıramız, marhamat. Marhamat, ustazlarımız benen birgelikte estelik ushın súwretlerge túsemiz. Marhamat, waqıtlardı almayıq, ázizler. Oqıwshılar, marhamat. Qaytadan Elgúl apa qaraymız. Ya, qaytadan, ázizler. Jaqsı mendey tóze bilmes suwıqqa, bir kún qarır bul kún, ol da qartayar, bir gezindegi ustazıńdı umıtpa. Mektep dáwirinde tálim-tárbiya bergen ustazlarımızdan Adham Sadiqov, jası úlken ustazımızdıń ruwxları shad bolǵay. Qutlımurat Ábdisalamov ustazımızdıń ruwxları shad bolǵay. Sol dáwirde, mektep dáwirinde oqıw isleri boyınsha direktor orınbasarı Erejep aǵa Nurımbetov, jası úlken ustazımızdıń ruwxları shad bolǵay. Birinshi klasstan tálim-tárbiya bergen, bilim sırlardı úyretken ustazımız Jańabay aǵa Saparniyazov, birinshi klass, klass basshı ustaz aǵamızdıń ruwxları shad bolǵay. Jalǵanshı degeni jalǵanshı, aldaydı eken alǵanshı. Búgin kórgeniń erteń joq, kózdi bir ashıp jumǵanshı. Júriń, júriń, júriń dep, toyda bir oynap kúliń dep, bar bolǵanda turmas pa edi usı jerde balalıqtan birge oynap ósken marhum dostıńız Rinat inimiz turmas pa edi usı jerde kúlimlep? Balalıqtan birge oynap ósken zamanlası, dosları Rinat Ernazarov inimizdiń ruwxları shad bolǵay. Qalaberdi, Nazira Ibaydullaeva doslarıńız, marhum dosları, ruwxları shad bolǵay. Jaqsınıń atı óshpeydi, gúderdi odaq úzbeydi. Qaytıp keletuǵınday jastı kózler jawdıńlap, usı ótkenlerdi ara-tura esikke qarap turıp izleydi. Ex, jalǵanshı, jalǵanshı, aldaydı eken. Qızılday ekenseń-aw, alǵanshı. Húrmetli áziz miymanlar, óli sıylaǵan bay boladı deydi, ólini sıylamay tiriniń isi júrispeydi deydi. Marhumlarımızdı aytıp atırmız, kewillerińizdi muńaytpańlar. Kórgenlerińiz toy, jegenińiz qoy, ishkenińiz shay, jutqanıńız may, tórt tiligińiz say. Usı mańǵa kelgen miymanlarımız shetinen shirip atırǵan bay bolsın dep qalamız, ázizler. Bay bolıwdı qálegenler shıraylı qol shapalaqtı qattı-qattı uramız, ázizler. Marhamat, ádiwli ustazlarımızdı, marhamat, toyxanamızdıń tórine mirát etemiz, marhamat. Shıraylı tárizde ustazlarımız, xosh keldińizler. 20 jıllıq ushırasıw keshe bárshege múbárek bolsın. Marhamat, bárekella. Endigi Prezidentimiz jańa kórgenimiz. Marhamat. Oqıwshılar, marhamat. Dasturxan átirapına mirát etemiz. Dasturxan átirapına mirát etemiz. As bolsın, ázizler. Raxmet, salamatlıq tileymiz, ázizler. Búgin saltanatlı keshemizde dáwletliniń qosqonaǵı bir keler deydi. Búgin usı manda Azamatlardıń kelinshekleri, qurdasları usınday saltanatlı keshemizge xosh kelipsiz dep ortamızǵa, saltanatlı túrde ortamızǵa kútip alamız. Toyımızdıń, marhamat, shaxana taǵamı, torttı sonday ájayıp ózleriniń vinitkisi menen birgelikte islep ákelip otırıptı. Marhamat, xoshametler astında ortaǵa mirát etemiz, ázizler, marhamat. Qurdaslarımızdı, marhamat, saltanatlı túrde, marhamat. Shıraqlardı óshiremiz. Bárekella. Shıraylı qollap-quwatlaw, xoshametlerińiz, ázizler. Bárekella. Raxmet, xosh keldińizler. Dasturxan átirapına mirát etemiz. Alıp kelingen torttı ádiwli ustazlarımızdıń dasturxanına shıraylı tárizde inam etemiz. Olar menen kórisip alamız. Odan soń kelinlerdi dasturxan átirapına mirát etemiz. Sizler kórisip atırǵan payıtta bizlerdiń óz gezegimizde qaraqalpaq eliniń qoshhawaz perzenti, qatarında bolǵan úlgili qaraqalpaq eliniń qoshhawaz perzenti, marhamat, Sársen Ǵaybullaevqa ete beremiz, ázizler, marhamat. Ortalıqqa shıǵar qızlarımız, balalarımız, tas-taslar, húrmetli ájayıplarımız. Salamat bolıńlar, marhamat. Jańa ǵana kirip kelgen Azamatlardıń kelinshegi, qurdasları bir ájayıp tilek aytadı. Sebebi, marhamat, búgingi ushırasıw keshemizdiń sebepshilerine. Bir qatar dasturxan átirapında tanıs bolǵan shıǵarmız, durıs pa? Biziń dana xalqımızda el arasında júrgen gáp bar. Bir kórgen bilis, ekinshi kórgen tanıs, úshinshi kórgen waqtında erteń ullı toylarda qushaqlasıp, óytpey dep qol alıs deydi. Sol aytqanımızday tanısqanlarıńız aldı bolsın. Al endi bul jerde marhamat qılamız, bul jerge qurdasların shaqıramız. Qutlı bolsın aytıp kelgen, jańa tort alıp kelgen qurdaslar bar ma, qáne? Marhamat, ortaǵa, shıraylı tárizde, maestro. Qutlı bolsın aytıp kelgen azamatlarımızdıń kelinshekleri, qurdasları, xosh keldińizler, marhamat. Tilek náwbeti sizlerge, marhamat. Mine, assalawma áleykum. Búgingi mına keshemizge jıynalǵan barlıq qonaqlar, mına ustazlar, búgingi mına jıynalıp atırǵan eken, 20 jıllıqqa, mektepti pitirgenlerińizge 20 jıl bolǵan eken, oń bolsın. Sol, endigi de 20 jıldan keyin 40 jıl, 50, 60 jıllıqlarda da birge usınday gezlesiw nesip etkey. Hámmeńizdiń hám sol semyalarıńızǵa amanlıq, jumıslarıńızǵa tabıs tileymen. Sol awızbirshiligińiz buzılmasın, usınday dasturxan átirapında barlıq waqıtta jaqsı kúnge jıynalıw nesip etsin. Mına bilim berip, tárbiyalap, hárip úyretken ustazlarına raxmet aytamız bizler hám mına ómirlik joldaslarımızdıń atınan. Sol aldımızda aman júriń. Sol endigi 30 jıl, 40 jıl gezlesiwlerinde de usınday tórdiń qonaǵı bolıp otırıw nesip etkey sizlerge de. Sol. Hámmeńizge de búgingi bayramlarıńız qutlı bolsın. Assalawma áleykum, ustazlar. 87-ler, 20 jıllıǵıńız oń bolsın. Endigi 20 jıldan keyin 40 jıllıqta otırıw násip etsin. Qatarıńız kem bolmasın. Ustazlar, sizlerge de raxmet. Usınday tárbiyalı qılıp, tálim-tárbiya bergenińizge. Qızlar, balalar, hámmeńizge de oń bolsın. Assalawma áleykum, hámmege assalawma áleykum. Búgingi 20 jıllıq keshesi hámmeńizge qutlı bolsın. Mına kelip otırǵan ustazlarımız hám hámme waqıtta usınday qonaq bolıp, usınday bersin. Mıyaqta hámmesi qızlar, bári jigitler, raxmet. Sol hámme sonday kóńilde, hámmege tınıshlıq tileymen. Assalawma áleykum, ustazlar, 87-ler. Oń bola bersin, jıllarıńız. Hámmege. Mında 20 jılıńız oń bolsın, awızbirshiligińiz buzılmasın. Assalawma áleykum, búgingi 20 jıllıq miymanlar, ustazlar, assalawma áleykum. Oń bolsın, Qudayım usınday oqıwshılardıń 20 jıllıǵında oqıwshılarımızdı kórip, quwanıp, hámmeńizge raxmet aytaman, usınday oqıwshılardı kásipli, ónerli qılıp tárbiyalaǵanıńızǵa mıń-mıń raxmet aytaman. Sizlerge oń bolsın, Qudayım, 87-ler 20 jıl degende ózlerimizdi, bir-birimizdi kórip, 87-ler oń bolsın, 20 jıl degende ózlerimizdi bir waqıtta kórip, quwanıp, mekteplerge barıp eslep atqanımız oń bolsın, izi dawamlı bolsın. 40 jıl, 60 jıl degende júre bergeymiz usınday, sizlerdiń átirapıńızda oynap, kúlip, hámmemiz sherik bolıp júre bergeymiz. Jaqsı ótkersin bayramıńızdı. Raxmet, marhamat. Bayramıńız qutlı bolsın. Mına raxmet aytamız. Jaqsı otırıń. Raxmet. Ayta almaymız, ayta almaymız dep, gorkadan basqa zattıń bárin ayttı hámmesi bular. Bárekella, raxmet, saw bolsınlar. Toy taǵamınıń birinshi taǵamı ortaǵa tartılıp atırıptı, inam etip atırıptı miymanlarımız, marhamat. Aytqan tilekler Alla dárgayında qabıl bolǵay, shıraylı xoshametlerińiz, qollap-quwatlawlarıńız. Marhamat qılıp, dasturxan átirapına mirát etemiz. Dasturxan átirapına as taǵamları tayar boldı, as bolsın, ázizler. Raxmet. Ustazlarımızǵa birinshi tartamız as taǵamlardan. Hám de ustazlarımız betke. Nazarbay, taǵı bir qız júzlenemiz, jaqsı tilekler menen baslaw ushın. Nazarbay, taǵı da janıńızǵa bir qız. Janıńızǵa bir qız benen ustazlar. Bayramı qutlı bolsın. Endi usı dawam etip, 30 jıllıq, 50 jıllıq bárhamá sol bir-birewimizdiń toylarda qatnasıp, qızlarımız, balalarımız, merekelerinde bári quwanıshlarda qatnasıp. Hár waqıt aman bolıń, saw bolıń, elimiz saw bolsın. Ya, hámmemizdiń jumıslarımız samalı bolsın. 30 jıllıq, 40 jıllıqlarda da usınday awızbirshilikte qatnasıw nesip etsin. Kúnime jaqsı tilekler bildirip atır, bári qabıl bolsın. Jańa, jańa, arzıw. Áwmin, áwmin. Hámmemizge jumıslarımızda tabıs. 30 jıllıq, 50 jıllıqlarda da usınday otıra bergen. Hámmelerińizge raxmet. 20 jıllıq qutlı bolsın. Bizler gezlesip júre bereyik. 25 jıllıq, 30 jıllıq, 50 jıllıq, 40 jıllıq nesip etsin. Usılay awızbirshiligimiz buzılmasın. Bala-shaǵamız aman bolsın, densawlıǵımız bolsın. Главное sol. Óystip júre bereyik, kúlip oynap, hár qashan da. Raxmet, saw bolıń. Ay, Begishtiń atına duz. Raxmet, salamatlıq tileymiz, ázizler. Dáwran orta endi qızdı. 50 jılda da usınday hámme tórtkúlli otırayıq, usınday belgilep jasayıq. Ámin. С Новым годом! Bárekella. Farxatjan, Farxatjan aytqan tilekler Alladan endi qabıl bolǵay. Ele nesin kóripseń, qıl salǵannan keyin nan qıldaydı degen eken. Balıqtıń suwǵa kirgen waqtına kelippen men. Ortańız tolsın, ázizler. Jańa bir 20 jıllıqtıń keypiyatına uqsap kiyatırıptı ǵoy. Atmosfera jańa ózgerip atırıptı, ázizler. Eki shelek hawa ákelip bereyin be mamanǵa, eki shelek. Bir qatar tilek aytıp bolǵan bolsaq, toyǵa jarasadı saz benen sáwbet deydi. Qáne, miymanlarımız, sebepshiler, qurdaslar, 20 jıllıq qatnasıwshıları, oqıwshılar, qáne, ortaǵa shıǵamız. Ustazlarımızdı, ádiwli ustazlarımızdı ortaǵa mirát etemiz. Áwel bastan, marhamat, adam qartaysa da, kewil qartaymas, dúnyanıń shegine hesh kim jetalmas. Bul altın dáwir qaytıp aylanbas, sodan burın otırayıq bir zaman dep, 20 jıllıq ushırasıw keshemiz bárshege múbárek bolsın dep, aqshalıqlı ustaz apalarımız Miyrigúl apa Embergenovanı ortaǵa mirát etemiz. Bazar apa Xojageldieva, ustaz apalarımızdı, ustaz aǵalarımızdı ortaǵa mirát etemiz. Opa! Qáne! Biybayım shıǵamız, qáne! Qáne! Qaysi tag burjining mehri bilan vorisan, qaysi sadaf burjining gavhari shahvorisan, qaysi tirnolati nopay tirnolisan? Ustazlar, jawlıqlı apalarımız, Miyrigúl anaxanımızdıń húrmetleri ushın Uǵılxan apalarımızdıń atınan Biybiraba apa, kishkene bir yoshamız qáne, marhamat. Studentka apalarımız, Bazar apa, yoshamız qáne. Mereke qutlı bolsın. Gúlzada muǵallim, qáne, marhamat. Dawam ettiremiz, ázizler, marhamat, jaslarǵa qosıqlarımız benen. Aq kóylek jaman qızlar sıradan turmaǵan dep burınǵı dáwirde aytıp bermedim be, ázizler? Yoshamız qáne, marhamat, miymanlarımız húrmetleri ushın. Ádiwli ustazlarımızdı mirát etemiz ortamızǵa. Ekewimiz júrgenbiz. umıtpa. Qız ketken dárya samalın umıtpa. Apańnıń úyine mingesip kólikke. 18 jasımdı esledim elekten. Aq kóylek jaǵam, qızlar sınap tumalan, júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Aq kóylek jaǵam, qızlar sınap tumalan, júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Tórkinde jol aldıq muhabbat saparǵa. Telefon shırıldar tańımız atarda. Asıqtıń sonsha kimge, kimlerge? Turmısqa kettiń qaramay qatarǵa. Aq kóylek jaǵam, qızlar sınap tumalan, júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Aq kóylek jaǵam, qızlar sınap tumalan, júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Aq kóylek jaǵam, qızlar sınap tumalan, júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Aq kóylek jaǵam, qızlar sınap tumalan, júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Raxmet, saw bolıńlar, ázizler. Qáne, qızlar, muǵallimler, qızlar, minekey, mına dógerekti aylanıp turayıq, qáne. Bılay aylanıp. Mına balalar qarap turıpsızlar. Sizler otıra qoyıń, iltimas. Balalar, otırıń, qáne. Oǵıraqım boldı, братан, nan qıl degen. Nazarbay, sen maǵan подарок jetir. Bárekella, qız. Men bilemen. Bárekella, kelińler. Aylanıp turıp alamız. Aq kóylek, kir jaǵam degen qosıqtı qoyadı, мощный qılıp, jańaǵıday etip emes. Sekirip, kúyip oynaymız. Túsindik pa? Kelsin maǵan. Zapchasttı alıp qoyıp tur. Zapchastlardı arı qoyayıq. Oybu, jıbır-jıbır, kúndiz hám tınbay, túnde uyıqlamay, sodan keyin bular úlken bola ma? Mektepte de bılay júrgen. Bárekella, raxmet. Qáne, marhamat, meni aylanıp, jaqsılap, kúyip-pisip, sekirip-pisip oynaymız. Kelistik pa? Kúyip-pisip oynaymız. Tórtew degen waqıtta tórt qız sıbaǵa keteyik, jabısıp qalamız. Kelistik pa? Kim oynaydı, men bilmeymen. Tórt qız sıbaǵa keteyik, shıp dep jabısıp qalıwımız kerek. Qáne, jigitler, arı turamız. Jigitler, arı turamız, anaǵanǵa barıp 50 grammnan, 100 grammnan uramız qara tawdan. Qáne, marhamat. May. Netochka, qoy. Operator jigit, keliń beri. Mına maka. Kelemiz. Kelemiz. Mına qız kelmese, oyındı baslamaymız. Dilara. Qáne, marhamat. Qánekey, bir, eki, úsh, tórt, bes, altı, jeti, segiz, toǵız, 10, 11, 12, 13, 14, 15 qız bar eken. Qáne, marhamat, oyınımızdı baslaymız. Kúyip-pisip, sekirip oynaymız. Maestro, kettik. Ekewimiz júrgenbiz alıs-juwıqta. Qız ketken dárya samalın umıtpa. Apańnıń úyine mingesip kólikke. 18 jasımdı esledim elekten. Aq kóylek jaǵam, qızlar sınap tumalan, júregimniń jartısı, qayda júrseń bol aman. Aq kóylek мощный bolıp turıptı ǵoy. Qáne, tórtew uslap turamız. Ne qılıp atırsızlar sizler? Ne islep atırsızlar? Ne? Mına, mınaw ne deydi? Korrupciyaǵa qarsı deydi. Awa, korrupciyaǵa qarsı. Narazı. Kúni menen мощный tort alıp kelgen qızlardı sizler shıǵarıp jiberip atırsızlar ǵoy, uyalmaysızlar ma? Qáne, marhamat, toyxanamızdıń tóri sizler. Raxmet. Qáne, qushaqlasıp turǵanlar tórtewin sanay qoyayın dep. Kim kim menen qushaqlasıp atır? Bilmey-aq, umıtılıp qaldı áne. Qáne. Boldı, qánekey. Jáne sheńgel turıp alamız. Úshinshi gezekte oyınımızdıń túri ózgeredi. Qánekey. Maestro, kettik. Hoppa! Shapalaq qayda? E! Hoppa! Klasslaslar, поддержка qayda? Hoppa! E! Besew, besew, besew. Besew, besew, besew. Besew. Mańlayı mınalar. Atıńız Dina ma edi? Aziza. Klassqa qurdas edi buyaq. Mına мощный qızlar shıǵarıp jiberip atırsız ǵoy sizler. May, sizlerdi kóre almaydı, kórip tursız ǵoy. Biziń xalıq sonday ózi. Qáne, marhamat. Shetten tamashalaymız. Qáne, marhamat. Endi oyınnıń túri endigi shártten keyin ózgeredi, ázizler. Túsindik ǵoy. Aralardı ashıp, sekirip túsip, kúyip-pisip oynaymız. Klasslaslar, поддержка bar ma? Shapalaq, qáne. Opa, kettik, maestro. Kúyip-pisip oynaymız, qáne. Jiber! Opa, kóp-kóplep jibereyik. Jiber, jiber, jiber. Shayqap, shayqap. Shayqap, shayqap. Ay! Úshew, úshew, úshew. Mańlayımda Biybinaz mına qızdı óltirip qoyayın dep edi. O, Nazarbaydıń kelinshegin óltirip qoyayın dep edi, kórdińiz be? Nazarbay qayda? Bárekella. Девочка, принцесса, красавица, золотая, mına qarasa. Jumaniyazova, ya, по-моему? Shamuratova, aytpaqshı, marhamat. Shetten tamashalaymız, qánekey. Mańlay, Nazarbay, kelinshegińdi óltirip qoyayın dep edi ǵoy. Júre bersin. Raxmet. Men sondayman. Maestro, kettik, qánekey. Bárekella. Tórtew, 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 tórtew. Haw, mańlayım, Biybayım, Biybayım, mańlayım. Biybayım, men saǵan birinshi orındı qaytıp bolsa da, tanıs bar jerde shans bar deydi ǵoy. Birinshi orındı bere qoyayın dep edim mına qızǵa, ne? Raxmet. Sizler kóre almaysızlar. Qáne, marhamat. Korrupciyaǵa qarsı eken bular. Qáne, marhamat, maestro, kettik, shapalaq. Úshew, úshew, úshew. Mańlay, mına jatısıńızda sizler. Mańlay. Ana eki qız shetke ótemiz. Qáne, marhamat. Qáne, bir qatar dizilip turıp alayıq, qáne. Bir qatar. gileń minezi jaman, udarı kúshli qızlar qaldı. Kabluk kiygen. Mańlay, endi oynasa mına kabluk ketedi bılay. Qáne, marhamat. Bir, eki, úsh, tórt, bes, altı. Oy, meniń tildiń sebi shıqtı endi. Qáne. Al endi 12ge deyin sanaymız. 12ge deyin sanaymız. Balalar aqıllı ma, qızlar aqıllı ma, sonı bir anıqlap alayıq. Qáne, marhamat, tek shashtı islete bermeymiz, endi baslardı isletemiz. Bas joq pa, mańlay? Raxmet. 12ge deyin sanaladı. Bir, eki, úsh degende úsh aytılmaydı. Men aqıllıman dep aytıladı. Kelistik pa? Awa, úsh, úsh aytılmaydı, men aqıllıman. Tórt, bes aytıladı, altı aytılmaydı, men aqıllıman altınıń ornına. Jeti, segiz aytıladı, toǵız aytılmaydı, men aqıllıman dep aytıladı. 10, 11 aytıladı, 12 aytılmaydı, men aqıllıman. 12den keyin taǵı bir. Men aqıllıman. Biledi. Bes. Altı. Jeti. Ya, jeti etti. Mennen beter aq kókirek eken ol. Repeticiya. Úsh, altı, toǵız, 12 aytılmaydı. Kelistik pa? Men aqıllıman. Kóbinen aqıllı ekenseń. Úsh. Toqta. Yaq, yaq, sen Aqtawdan keldiń, kelispediń boyına. Bolmaydı ol. Húrmetiń bar. Bolmaydı. Ya, tanıs bar jerde shanıs bar, ras. Miyman ǵoy, Xojeliniń adamlarımız bizler. Miyman atańday ullı. Qáne, mara, qaytadan. Kel. Mama, sonday almaǵannan keyin endi. Erkek nege ishedi, usınday dártine iship keter eken ǵoy, máslikke ishetin shıǵar degen. Toy oń bolsın, házil toyǵa jarastı, qáne, marhamat, kettik. Bir, eki, aqıllıman. Kim? Men. Úsh. Keshir, keshir. Qırımnan keshir, keshir meni endi, Aqtaw emes, Qırımnan keshir. Qáne, marhamat. Mıyaqtan baslaymız, qánekey. Kettik, bir. Eki. Men aqıllıman. Tórt. Bes. Men aqıllıman. Poezd ketip atır. Kim buǵan oqıttı? Qáne, qaytadan. Qaytadan. Óybey, oylanıp, oylanıp tawdıńız da. Negizi kalkulyatorǵa qarap tawdıńız da, sizler. Qáne, marhamat. Bir, eki, úsh, kettik. Bir. Eki. Men aqıllıman. Tórt. Men aqıllı. Altı. Keshir. Meni keshir, yaqshı, iltimas. Qáne, marhamat. Taǵı da turıp alamız. Qáne, marhamat. Tórtewińizden birewiń birden aytıń. Mınaw ne zat? Bir. Barmaq, barmaq. Bir, barmaq. Barmaq hám sawsaq. Sawsaq, barmaq. Astaǵfirullah. Muǵallimler ukazkamen kórsetedi ǵoy dep. Men kórsetip atırman ǵoy sonı. Moshtey qılıp aytıp berdińiz basıńızdı. Qánekey, bir. Eki. Men aqıllıman. Tórt. Altı. Sharshaǵansız, mınaǵan kelip, dem alıp alıp, usımanda otır. Qáne, marhamat. Al endi úshewińiz qaldıńız. Podarkınıń eń kúshlisin alatuǵın usı úshewi. Úsh. Beri jaqınıraq keleyik. Nargiza, ne qılamın? Qánekey, men baslap beremen. Bir. Men aqıllı. Tórt. Bes. Men aqıllıman. Jeti. Segiz. Men aqıllıman. 10. 11. Men aqıllıman. 12. Keshiriń meni. 12 degen aytılmaydı. Úsh, altı, toǵız, 12 aytılmaydı. Podarka ákep beremiz. Jańa Nazarbay qayaqta, men joytıp ala beremen ol ózi. Men ózim shırpınıń korobkasınan kórinbey qalaman. Úshinshine, úshinshige. Bárekella. Mına qarasa, Biybayım degen qoymaydı ǵoy bizde. Táwirine júregi bar jıyınısı, minekey, qara. Xojeliniń Franciyasınan shıqqan. Qollap-quwatlaymız, qáne. Raxmet. Raxmet, saw bolıńlar. Al endi ekewi de qurdaslarınan eken da, finalda. Oy, qızlar urınıp turǵan bular. Ol gúrtik mınanda ózi. Итак, qáne, marhamat, siz baslap beresiz. Qáne, marhamat. Kettik. Quwırdaq. Gúrtik. Mantı. Júweri gúrtik. Palaw. Sáwle. Gelle. Máshaba. Aq sawǵa. Terme. Bir. Mına shıǵıw. Góje. Qatıq góje. Máyek bórek. Sút bórek. Bir. Kesbas. Sutlash. Baqıldaq. Qarmaq. Bir, eki. Laqman sorpa. Qoy! Makaron sorpa. Bir. Ay, gúrtik. Al, gúrtiktiń bári túri ketip qalǵan. Ya, bol. Mayda gúrtik. Al. Tuwrama. Sáwle. Bir. Otıramız. Qoy. Makaron quwırdaq. Aytıldı. Aytıldı. Makaron quwırdaq aytıldı. Balıq qarma. Aytıldı. Bir. Bir yarım. Bunday bola ma? Kelisip ketti ǵoy, qáne. Raxmet. Nazarbay, ákep ber. Yaq, maǵan qolıma ber, boldı. Raxmet. Jańaǵıǵa qaramay-aq qoyıń. Mınaw Qımbatova kelipti. Точно, minekey, qara, ózgeshe jazıp qoyıptı. Pútkilley jeńimpazımız. Siz mına jaqqa qaramay-aq qoyıń, Qımbatova dep aytıp atırmız. Sizikiń jazılıwı basqasha, Baylarskiy deydi. Minekey. Qollap-quwatlap qoyamız, ájayıp saz sáwbetlerimizdi dawam ettiremiz. Múbárek bolsın, ázizler. Xosh, dawam ettiremiz. Bárekella, ele nesin kórseń, bul salonda balıqtı suwǵa birew endi kóresiz. 30, 40 jıl, 50 jıl degende de qatarıńız kemeymeyin, awızbirshilikte qatnasa bergeysiz, Qudayım. Bası jerde toylarǵa barayıq. Sonısın alıp qoya ǵoyıń, qaldırmay. Jámiyla. Juldızlardan sorap seni, esken jelge jabılaman. Jurtqa seniń kimligińdi ayta almasam ne qılaman? Juldızlardan sorap seni, esken jelge jabılaman. Jurtqa seniń kimligińdi ayta almasam ne qılaman? keshede bizler awzımızǵa quyıwımız kerek ǵoy sizlerge negizi. Onda sen isheseń. Áy, tıńdaymız, qızlar. 20 jıl sebep jıynalıp otırmız. 20 jıl birden ótip ketti dep atırmız ǵoy, biraq keshegidey bárimiz bir-birimizdi kórip, bir-birimizdi kórip quwanıp, quwanıp júrip atırmız. Sol sebepten mine, kimniń úyine barsam, amanlıqta, hámmeńizge densawlıq tileymen, shańaraǵıńızǵa amanlıq tileymen. Usınday jaqsı turmısqa alıp qoyıp, хороший ясный qılıp aytıp. Al, birew jalǵastırıp jiberiń. Men ayta qoyayın. Men aytayın. Al, klasslaslar, qurdaslar, búgin mine 20 jıllıq sebep jıynalıp atqan ekenbiz, bárimiz basımız qosılıp. Oń bolsın hámmeńizge, Qudayım 20 jıllıq, 30 jıllıq, 40 jıllıq beriwdi nesip etsin hámme tórtke túwel. Hámmeniń úyinde jaqsı niyet toy bolsın, hámmeniń úyine jaqsı niyetke barǵaymız. Ne deydi? Izi úzilmesin, Qudayım, dawamlı bolsın, awızbirshiligimiz bolsın, densawlıq bolsın. Ne qılayın, sol ushın alıp qoyayıq hámme. Bárshe klasslaslar húrmetine 87 ushın marhum doslarımız прекрасную песню одноклассникам. Специально желаем вам отличного настроения. Увидимся. Jáne de bárshe klasslaslar húrmetine quwanısh bolsın. Kózimizde de quwanısh jasları, keshirimler bolsa eter ayır. Sonda da, sonda da, doslarım, jılamay, jılamay xoshlasayıq. Sonda da, sonda da, klasslaslarım, jılamay, jılamay xoshlasayıq. Klasslaslarım, saǵınıshlarım, xoshlasqım kelmeydi, meniń doslarım. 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 Klasslaslar ushın marhamat. Opmay, opmay. Opmay, opmay. Mınalar. Al birewler Astanada joq deydi. Al birewler Almatıda bar deydi. Shımkenttiń qızları súymeydi. Aqtóbeniń qızları bermeydi. Qudalarım millioner deydi. Qudashalar joldım ózim alıp qaytayın. Raxmet, ortamızǵa júreginiń otı bar, murnınıń astında murtı bar bolsa da, marhamat qılıp, úsh jigitti ortaǵa shaqıramız. Birinshi. Qáne, marhamat. Mına jigitlerden, klasslas jigitlerden ortaǵa. Otırıspaqtıń gúli, óz kásibiniń piri, otırǵan jeri Nókis qalasınıń ultanı, balıq jese bildirmeydi qılqanı, Farxad degen jigit, jigitlerdiń sultanı dep, ortaǵa mirát etemiz. Shapalaq qayda? Opa! Opa! Shapalaq qayda? Opa, raxmet, raxmet, raxmet. Al endi ortaǵa Farxad shaqırdıq, ázizler. Farxad penen oynaǵan gezde, jarısqanda, mına Farxadtıń shashın julıp taslaytuǵın bir qız bar ma? Qáne. Kim? A, ol da men oynamaytuǵın endi. Kim degen qız? Biybay. Biybay dey. Shaqırdı! Shap, shap, shapalaq! Biybay qayda? O, Farxad tórt atımız keldi, kórdińiz be? Soǵan qaraǵanda miliciyaǵa udar kúshli me deymen. Kishkentay balanı urıp taslaǵan onı. Raxmet, saw bolsınlar. Birinshi komandamız Farxad penen Biybayım Shákirbaeva. Bir qollap-quwatlawlar bar ma? Qáne ózi. Bárekella. Biybayım, Farxad birewdiń perzenti. Shashınan tartıwǵa bolmaydı. Shashınan tartıwǵa bolmaydı. Urıwǵa bolmaydı. Kablok ketip qalmasın taǵı. Birinshi komanda. Ekinshi topardı dúzemiz endi. Ekinshi top, mınaw da kúnde qushaqlasa kerek, úyde qushaqlasqan jigit edi. Kúydirip tur ǵoy bular. Baǵana сварка degen oyın úyretip edi ǵoy, endi kúyewin de úyretip atır. Bárekella, raxmet. Qáne, bar eken, marhamat, ortamızǵa. Kim jigit shaqıramız, Farxad? Kim? Boladı, úylengen bolsa da boladı, qatınınan qorıqpaytın, qorıqsa da bildirtpeytin bir jigit. Baǵana ayttım ǵoy, Bekpolat. Bekpolat. Endi Polat degen ózi bek bolmay ma ózi? Qáne, Bekpolat. O, dárisi, dárisi. Usı klasstıń dárisi. Opa! Ey! Opa! Jiber! Opa! Ey! Opa! Ey! Sarı, sarı kimniń sarısı? Sarı, sarı kimniń tarısı? Jan aǵamnıń egip ketken tarısı. Sarı dese sarı demeń, adamlar, bul Bekpolat inim, usı klasstıń áskeriyindey dárisi degende bir shapalaq urayıq, ázizler. Bárekella, raxmet, saw bolsınlar. Al endi, sizler oynap turıń, men taǵam jep alayın. Al endi Bekpolattı, oy. Firuz. Kim, kimdi? Firuz ba? Dina ma? Qáne, ay dese awzı bar, kún dese kózi bar, júzimniń suwınday, palawdıń puwınday, Bekpolatqa qashpay. kreditura ornasın. Búgin kewildi kóterip oynap turayıq ta dep. Al endi ortamızǵa Qaqabay Atash degen jigittiń sultanı, otırıspaqtıń gúli, ózgesiniń mamanı, Kúlimsirep adamı. Qarań, sen toqtatıp tur. Atash, sen bir awız ashardan shıqqanday ırjıyıp kel. Mına jaqtan kelemiz, qánekey. Поддержка bar ma, klasslaslar? Shap, shap, shapalaq, maestro keldi. Hoppa! Ey! Raxmet. Bul endi boyǵa shıqqanday bolıp shıǵıp kiyatır. Sen jumısta emesseń. Búgin oyan, klasstıń balalarına qarap tursań. Jumısta júrgen boyǵa shıqqanday kiyatır dep. Raxmet. Al endi Atash penen oynap jarıs. Feruza. Kúnine toǵız adam ayttı ǵoy seniń atıńdı. Mına Atashtıń shashına ótse bergen joq. Raxmet. Saw bolsınlar. Bárekella, raxmet. Al endi mına qara. Kópshilik qızlardıń ishinde eki qızdı tanıp aldım. Birinshi Dina. Búgin kórip atırman, bala gezimizden baslap. Qudayǵa shúkir, xosh kórdik. Minekey, qızları bar, qıya-qıya qasları, iynin jabar órim-órim shashları, shashlarında altın gáwhar tasları, periyzattay qızlar meniń elimde, deydi. Xosh keldińizler, endi. Dep qoyıńızshı. Bárekella, raxmet. Al endi birinshi topar Farxat penen Biybayım ortaǵa kelemiz. Al endi qıyıp-pısıp jaqsılap oynaymız. Jaqsılap sekirip túsip oynaymız, sekirip túsip. Birinshi, Biybayım, qanday qosıq oynaymız? Qáydem demeń. Любой deseń, любой qosıq oynadı. Любой qosıqtı oylanıp aytamız. Qáne. Biz de bir oynap júrgen joqpız. Keńesli ton kelte bolmas degen. Qanday? Точно ayt. Любойına dese oylanıp aytıń, biraq. Boldı. Любой bir qosıq qoyıladı eken. Maestro, shákirt, kettik, qánekey. Klasslaslar, поддержка qayda? Opa! Ey, ózim-aw! Farxat, ey! Stop, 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 oybay, mına. Oybay. Raxmet, saw bolıń. Bulardı ekewi oqıtıp alıw kerek eken. Raxmet. Sen, Farxat, shılpınıń korobkasınday kórinbey qala bermeseń, mına jaqqa qaray ketip baratırsań. Mama, mınaw ne zat? Xorezmshe bir qosıq qoyayıq. Xorezmshe qosıq. Jaqsılap oynaymız, kúyip-pisip oynaymız. Sodan keyin sizlerge bir háripti aytaman. Kirillskiy hárip. Jaqsılap oynaymız. Kirillskiy hárip, máselen, A dese, bas háripte A bolıp kórsetip beresiz mına jaqqa ekewińiz. Mınanı dep. Bárekella. Túsindik pa? Jaqsılap oynaymız. Sodan keyin A háribi deymen. Aylanıp tura qalasızlar, yaqshı ma? Oyma-oy, oyma-oy. Qáne, Xorezmdiler. Birinshi orın degende shapalaq urayıq. O, raxmet, saw bolsınlar. Ibrayım, qutlıqlaymız. Birinshi orın ele hesh kim oynaǵan joq. Biz shıǵıp alamız. Bárekella. Al! Sizler óytip oynamay-aq qoyıń. Kishkentay shaynek tez qaynaydı. Ras. Házir toqtap turıń. Dina, qánekey, siz Shımbaydan ba edińiz? Shımbay, Besqala! Bárekella. Xojeli, Besqala! Xojeliniń bári kelgen ǵoy mına. Dina, qanday qosıq oynaymız? Bilmeymen. Parqı joq deydi. Parqı joq. Nege, shkatulkanı jiber bayaǵı diskotekaǵa. Áste oynaydı ǵoy. Dáweshke ǵoy. Ey, qaraqalpaqsha kúyip pisetin, ishinde Xorezmskiy hám de zarubejnıy barınan. A? Mine. Olay. Toqtap turıń. Ayǵırdıń boyına qarama, pısqırǵanına qarań degen. Házir kóresizler, qáne. Qáne, moyınnıń mańlayın jarıp jiber, Bekpolat, qáne. Marsh, kettik. Opa! Stop, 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 stop. Dina, men seni balalıǵımnan baslap kórmedim, kórmedim dep baqıra berip, shaqıra berip. Nege sen tureckiy seriallarda kúnde kórip júrgen ekenmen ǵoy. Ya, qayaqtan kórdim desem, men tureckiy seriallarda oynamadım ba? Oynaǵan basqa shıǵar ma? Biziń xalqımızda. Raxmet. Al endi bir мощный qosıq oynadı. Oynap bolǵannan keyin toqtap qaladı muzıka. Sol waqıtta bir háripti aytaman, bas hárip deymen, Kemenskiydan точный ózi bolasızlar, yaqshı ma? Qáne, ket, maestro! Kemenskiy bas hárip, i, i, úyrek, i, i, úyrek, i, ne qılıp atır mınaw? Ne qılıp atır? мощный «Петушка» degen qosıqlar boladı. Jaqsılap keyip oynaymız. Sóyteyik te, toqtaǵan gezde bir háripti aytaman. Jańaǵıday qılıp júrme, úyge qaytıwıń kóp házir. Kirenskiyda bas hárip Ó, Ó, Ótepek. Ne qılıp atır? Ne qılıp? Al, mınaw! Quw, mına jaqqa shıǵa qoyıńızshı, iltimas. Shıq mına jaqqa. Shıq, shıq mına jaqqa. Mına. Ey! Endi Zika Atash toqtaǵanlarǵa kele almaydı. Ekinshi etajda kópshik kóterip turadı spalniyada. Ayaq-qolı awırǵan. Kelinniń minezi jaman, olar kúshli, bilesizler ǵoy. Sh vitamini jetispey qalǵan, bılay, bılay. Saw bolsınlar. Qáne, marhamat, birinshi topar Farxat qayaqta? Ortaǵa keleyik. Farxat hám de Biybayım birinshi orın degenler. Urıw-putaǵımız, aǵayin-tuwısqanımız, qońsı-qobalarımız, qazan-tabaq, kesa-sháynek, bárińiz kelmedińiz be? Nazarbay qayaqta? Úshinshi orın Matiz, ekinshi orın Damas, birinshi orın kitayskiy úlken KAMAZ deydi. Al endi toyxanamızda. Yaqshı, yaqshı. Raxmet. Raxmet, aǵa. Biybayım. Mınaw sizler birinshi orında, toqtap tıńlama. Men házir Farxatqa beremen. Farxat sonday uyalshaq jigit, dostım. Mına sıylıq seniki dep saǵan beredi. Raxmet. Men bilemen, mánekey. Bilemen. Al, kóteriz, kóteriz. Kóteriz bar. Qáne, ortamızǵa Bekpolat hám de Besqala Shımbay. Yaqshı. Bekpolat hám de Besqala Shımbay. Kórdińiz be? Ayǵırdıń boyına qaramań, pısqırǵanına qarań degen. Óltirdi, mańlayın jarıp jiberdi, ánekey. Bekpolatqa tapsırıp atpan, Dinaǵa, dostım, xosh keldiń. Azda bolsa kópte kórip al. Házir kelinshegimlerdi jiberip alayın, mına jaqta Besqalanıń shashlıǵı bar, sol jaqta kútemen. Raxmet. Qáne, marhamat, ortamızǵa jigittiń sultanı, otırıspaqtıń gúli, óz kásibiniń piri, Atash Kakabaev. Bul negizi oyınǵa shıqqan, negizi tóbelesiwge shıqqan bala ǵoy bul. Jumısta júrgendey dep kiyatırman dep. Raxmet, saw bolsınlar. Birinshi orın degende shapalaq urayıq. Raxmet. Men bilemen. O, ya, ana, Bekpolat qanday berse. Raxmet. Qollap-quwatlap qoyamız. Bul, álbette, tek ǵana kewil kóteriw edi. Awızbirshiligimizge kóz tiymesin. Marhamat, jay-jaylarımızǵa, orın-orınlarımızǵa otırıp alamız. Úlken toy taǵamları dasturxanlarımızǵa inam etken, biz bolsaq óz gezegimizde Shadiyana keshemizdiń áziz hám dárejeli ustazlarımız, aq jawlıqlı ustazlarımız, Miyrigúl apa Embergenova, xosh keldińiz. Baxtıńızǵa saw bolıń. Hámiyshe aman bolǵaysız. Usı aq jawlıqlı analarımızdıń, álbette, ájayıp tilekleri menen usı Jaslarımız mine óspekte. Ustazlarımız aldımızda aman bolsın. Gúlzada apamız, Bazar apa Xojageldieva ustazlarımız, marhamat, Biybir apa ustazlarımız, tálim-tárbiya bergen, ruchka qálem uslatqan Uǵılxan ustazlarımız, Qutlыбiyke ustaz apalarımız, xosh keldińizler, ázizler. Endigi 30 jıllıq, 40 jıllıq Balalar, yaqshılıqqa jaqsı qılıńlar, bayramdı jaqsı ótkerińler, awızbirshilik penen atqarıń. Jigitler, qızlar, kelinshekler, qızlar, kelinshekler, jigitler, qızlar, urısıp ókpelespeń, yaqshı ma? Jaqsı qılıp atqarıń. Bayaǵı muǵallimshilik penen bara beredi. Yaqshı, Sağ bolsın. Esenlikte, sawlıqta ótsin ómir jıllarımız, tolı bolıp baylıqqa, baxıtta, shadlıqta, esenlikte, sawlıqta ótsin ómir jıllarımız, tolı bolıp baylıqqa. Baxıtta, shadlıqta, esenlikte, sawlıqta ótsin ómir jıllarımız, tolı bolıp baylıqqa. Baxıtta, shadlıqta, esenlikte, sawlıqta ótsin ómir jıllarımız, tolı bolıp baylıqqa. Baxıtta, shadlıqta, esenlikte, sawlıqta ótsin ómir jıllarımız, tolı bolıp baylıqqa. Baxıtta, shadlıqta, esenlikte, sawlıqta ótsin ómir jıllarımız, tolı bolıp baylıqqa. Ómirdiń shiyrin ótken demlerim, balalıqtıń shoqlıq erkeliklerim, mektep jıllarında esteliklerim. Ortanı qızdırıp atırıptı, áziz miymanlar, tilek máwritlerin jalǵastırayıq, biz sizlerdi maqtap-maqtap. Búgin nomer 7-mektepti 2004-hám 2005-oqıw jıllarında qanat qomlap ushqan qarlıǵashlardıń búgingi kúnde 20 jıllıq ushırasıw keshesi qutlı múbárek bolsın dep, saltanatlı shayxana keshemizge qutlı bolsın aytıp kelip atırǵan áziz hám de qutlı miymanlarımızdan endigi jılı, 2025-jılı 20 jıllıq bázim ushırasıw kesheni uyımlastıratuǵın keyingi azamatlardı ortaǵa mirát etemiz. Inilerińiz, marhamat, endigi jılı Rasul Xojageldiev Achilov, marhamat, ózlerimizdiń inimiz, Qabıljan inimiz, xosh keldińizler. Mınaw ne degen shapalaq! Raxmet. Júrek bir sháwkildep ursın da, dúnyanıń qaysı burshında jasap tursaq ta tursın da, kewil kewilde suw isher dep ájayıp tilekler menen toyxanamızǵa, usınday saltanatlı keshemizge qutlı bolsın aytıp kelip atırǵan áziz hám qutlı miymanlarımız, ózimniń elimniń azamatları, Xojageldievler shańaraǵınan hám de Achilovlar shańaraǵınan kelgen miymanlarımız, xosh keldińizler! Búgingi bázim keshemizge degen ájayıp tileklerimiz bar. Assalawma áleykum, búgingi kesheniń miymanları. Sonnan búgin pitirgenimizge 20 jıl bolıp qaldı dep, búgin bayram keshesi shólkemlestirgen ekensiz. Sol búgin bayrammen bársheńizdi qutlıqlayman. Sol bizlerdi sol, endigi jıl sol sizlerdi shaqırǵan ekensiz, raxmet. Sol bayramlar qutlı bolsın hámmeńizge. Hámiyshe usınday bayramda quwanıshlı kóriskeymiz. Raxmet. Al, miymanlarımız arnawdan toy sawǵaların tapsıramız, ázizler. Marhamat. Raxmet. Endi 2026-jılı 20 jıllıq keshelerin ótkeretuǵın azamatlarımız múbárek bolsın. Estelik ushın súwretlerge túsemiz. Estelik ushın súwretlerge túsip alamız. Hop. Kesheni uyımlastırıwǵa belsene qatnasqan bir jańadan basshılar awızbirshilikte qatnasqan klass azamatları Nazarbay, Atash, qáne, marhamat, klasslas doslarımız, jigitler, ortaǵa kelemiz. Bir danıshpanımız aytqan eken, urıs-jánjel bolsa da, oylasıq penen bolsın dep. Sol aytqanday, oylasıqlarımız hámiyshe jaqsı kúnler múnásibeti menen bolsın. Bunday kesheni ortaǵa alıp keliw, balalıqtan birge oynap ósken doslardı 20 jıldan keyin bir jerge jıynawdıń ózi bolmaydı. Sol ushın klasslas jigitler, qáne, marhamat. Zeka, Xojeke, Yusupov, qáne, marhamat. Bekpolat, jigitler, kelińiz. Farxad qayda? Farxad búgin men menen uyıqlaydı ǵoy dedim, ketip qalǵan deydi. Farxad. Bárekella. Marhamat. Jigitler, marhamat. Assalawma áleykum. Búgingi miymanlar, búgingi keshemizdiń, búgingi keshemizdiń miymanları, húrmetli ustazlar, raxmet. Sizlerge kóp-kóp raxmet. Bergen bilimlerińiz, tárbiyalarińız usı dárejege jetkizdiniz. Men 20 jıl boldı mektep pitkerip, raxmet. Zor densawlıq, amanshılıq tileymen hámmege. Qalǵan jumıslarda, qalǵan mashaqatlı jumıslarda tabıslar tileymen. Húrmetli klasslaslar, qızlar, jigitler, hámmeńizge, ay, oń bolsın, hámmege oń bolsın, qızlar. Qalǵan jaǵında amanshılıqta bunnan keyingi 30 jıllıq, 40 jıllıq, 50 jıllıq, dálshe kete berdi. Amanshılıqta kórise bereyik. 25 jıldan beremiz, Quday qálese. Al, raxmet hámmege. Bizlerden bir jıl burın pitirgen 86-jıl jigitlerge de, bizler keyingi pitirgen 88-jıl jigitlerge de raxmet. Raxmet hámmeńizge de. Sonday, endigi jıl sizlerge de usınday 20 jıllıqtı beriw, sizlerge de nesip etsin. Hámmeńizge raxmet. Assalawma áleykum. Ustazlar, klasslaslar, aǵayinler. Mektepte bilim bergen muǵallimlerge raxmet. Jetiskenligine. Qonaqlarımızǵa da, qonaqlarımızǵa sonday berekeler nesip ete bersin hámmege. Hámmege. Klasslaslar, hámmege oń bolsın. 20 jıl. Hámme úyde bolsın, jaqsı kúnlerge barayıq. Kelesi usınday 25 jıllıq deydi aytıp atır, 30 jıllıq, bárimiz túwel qatnasıp, awızbirshilik túrde bárimiz qatnasa bereyik. Hámme úyde bola bersin. Assalawma áleykum. Áwelem ustazlar, hámmeńizge miyman bolıp kelip atırǵanıńızǵa raxmet. Kásiplerińizde kámil tabıslar tileymen. Hám usı kesheniń miymanı, klasslas qızlar, qurdaslar, usınday birdey bolıp ashılıp júre beriń. Zor densawlıq, jumıslarıńızda tabıs, úyińizge awızbirshilik, elimizge paraxatshılıq tileymen. Usınday jaqsı kúnlerde jıynalısıp, máslikte otıra bereyik, jıynala bereyik. Hámmeńizge raxmet. Raxmet, aǵamızǵa. Raxmet. Qurdaslarǵa, klasslaslarına, mına balalarǵa, sizge, bárimiz Assalawma áleykum, ustazlar. Jaqsı kúnlerde, toylarda, 30 jıllıq, 40 jıllıq, 50 jıllıqlarda da quwanıshta, mına qızlarǵa da, hámmesine jumıslarında tabıs, semyasına baxıt, awızbirshilik, hámmesine húrmet tileymen. Ustazlar, raxmet bir márte. Assalawma áleykum hámmege. Húrmetli ustazlar, bizlerdi húrmet etip kelgenligińiz ushın raxmet. Húrmetli ustazlar, hámmeńizge raxmet. Bizlerdi húrmet etip, sıylap kelgenligińiz ushın. Ustaz atańday ulı deydi. Bizler hám sizlerdi atamızday, anamızday húrmet etemiz. Ilayım, sizlerdiń keyingi jumıslarıńızda Hámmege raxmet. Sizler menen 20 jıl jasayıq ta jáne. 20 jıl jasayıq jáne. Balalıq dáwirge. Jaqınlap sóyle. Balalıq dáwirge. Jáne de marhamat, ájayıp klasslarımızdan Raxattıń atınan inam etemiz, marhamat. Jáne de marhamat, klasstıń qızları atınan, ájayıp klasslarımız qurdasları atınan, ájayıp klasslarımızdan inam etemiz, qurdaslar húrmetine. Marhamat, ájayıp klasslarımızdan sorawlarǵa boyınsha inam etemiz. Прекрасные песни специально для вас. Bárshe, bárshe, marhamat, qurdaslar atınan inam etemiz, marhamat, ájayıp klasslarımız sorawları boyınsha. Eski восточный klasslarımızdan, marhamat. 0 kilometre gidip araba alırım, mahallede kızlara ben hava atarım. Sağ çek, sol çek, bir çaka atarım, gözlüğümü takarım. Başlarımı sheshler, gúrildi, batırdı, kim kimi dishler. Şapır, şupır, pıpır, pıpır, söyle bu devirde kim beni ister? Beni beğeneni ben, ben beğenmem. Benim beğendiğim ise beni beğenmez. Yoksa ben tipsiz miyim he? Hop diyorsun, hiç aldırmıyor. Hap diyorsun, dönüp bakmıyor. Başkaları ne yapıyor, şap ayarlıyor. Yoksa ben zurna mıyım he? Yanına çağırdı beni, hayret ettim. Bu adam kimdi, iş oldu dedim. Umarım benden pahalı içecek istemez. İşten de yenik oldu, param yetmez. Gel bir şeyler içelim demez mi bana? Elimi tutup götürmez mi bana? O istedi vodka, ben bir bardak su. Bardağa baktım, içi buz dolu. Ne yapıyorsun dedim, barmen aklın başında. Her neyse bizimki vodkayı yudumladı. Herhalde yaradı, yanıma yanaştı. Gömleğimin üst düğmesini açtı. Fırsat bu fırsat, aman kaçırma. Sırası geldi artık, söyle bana. Tutma, tutma, ben tüküreyim. Güm güm başıma bir yerlere gideyim. Öldüm, bittim, bittim ben. Öldüm, bittim, bittim ben. Şart chetleri balalar, herkes onu kayıt yapmış. Tak tak, kemerine sürükleyip beni takmış. Bak bak, internetten bana bana sorular yazmış. O kız bana yaşımı sordu, 21 dedim. Yerin yurdun nerelisin dedi, bekarım dedim. Tam bana göresin dedi, nasıl sevindim. Katüryadan uyandım, kendime geldim. www.bombabomba.com. Hastayım, hasta hasta zordayım. Zorda zorda sana sana ölürüm, sana sana gülerim. Sana sana yanarım, yanar yanar yanarım. Sana sana yanarım, yanında oynarım. Tatlı tatlı konuşurum, ne istersen yaparım. Her günlerde yanarım, sana sana sararım. Ellerim ayaklarına masaj yaparım. Sana kurban olurum, sana sana yanarım. Kulun kölen olurum. Bu akşam koynunda yatarım. Darman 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 duman, her tarafı yakarım. www.bombabomba.com. Artık anlatıyor saçma sapan. Gönlün güzeli olsa inan ki yetmez buna. En sonunda çok küçüktü, yetişemem ben ona. www.bombabomba.com. Hámiyshe birge júre bereyik. Al. Yaq, endi bolmaydı, uyat boladı. Endi tilek boladı, ázizler. Oǵıraqım boldı, birotala nan qıl degen. Ázizler, bir jay-jaylarımızǵa, orın-orınlarımızǵa otırıp alamız. Búgin saltanatlı shadiyana toyımızda qutlı bolsın aytıp kelip atırǵan áziz hám de qutlı miymanlarımız Jahangir inimiz hám de Raxat inimizdiń búgin 20 jıllıq ushırasıw keshesin berip atırǵan jaslarımızǵa degen ájayıp tilekleri ushın ortaǵa mirát etemiz, ázizler. Jahangir inimiz hám de Ustazlarım, qurdaslarım, doslarım, baslanıwında ilayım, sonında da kórise bergenbiz. Toyda 20 jıl oń bolayıq. Hámiyshe sonday kórise bergenbiz. Nazarbay jora, oń bolsın, bárabar. Toylar oń bolsın. Hámiyshe sonday kúnler kórise bergenbiz. Oń bolsın. 20 jıl burın ushqansız, qarlıǵashlar. Watanıma jarasıpsızlar, bir táriypińdi bir yoshıp-yoshıp jırlayın. Birińiz shıpaker, biriń muǵallim. Iyelegen hár qıylı kásiptiń bárin, kóz aydın bárshege. 20 jıllıq bázim, máńgilik doslıqqa mıń-mıń tázim áyleyin. Húrmetli áziz miymanlar, búgin 2004-hám 2005-oqıw jılında 7-sanlı mektepti, Xojeli rayonı Kulak awılı puqaralar jıyınına qaraslı 7-sanlı mektepti qanat qomlap ushqan qarlıǵashlardıń 20 jıllıq ushırasıw keshesi bársheńizge qutlı múbárek bolsın! Raxmet, ázizler. Men usı kásipte 1995-jılı 9-klassımnan baslap usı tarawdıń nanın jep kiyatırman, ázizler. Sonıń menen birlikte usınday awızbirshilikli klasslar kóbeye bersin degen tilekte sóylep atırman, ázizler. Bizler de óz gezegimizde Qaraqalpaqta bes qalanıń biri bolǵan Xojeli eliniń dál orayında jaylasqan toyımızdıń kashana rayı bolmısh Karavan restoranı jámááti atınan búgingi kúndi tariyxqa aylandırıp mórlep atırǵan, toyxanamızda xızmette bolıp atırǵan videooperator jigitlerimizdiń atınan, qalaberdi, ózimniń atımnan sizlerge baxıt-taxıt, dáwlet, ırısqı-nesiybe, mallı perzent, usınday shadiyana zamanımızda jaslardıń aldında úlgi bolatuǵınday shańaraqlar hám de elde kámil insanlar, elde pidayı xızmet etetuǵınday 7-sanlı mektepti pitirgen jaslar dep úmit etetuǵınday sonday azamat qız-jigitler bolǵaysızlar. Endigi 30 jıllıq hám de 40, 50, 60, 70 jıllıq ushırasıw keshelerińizde ushırasqansha bas aman, bawır pútin, hámmemiz amanlıqta diydarlasa bergeymiz. 20 jıllıq bayram kesheńiz, ushırasıw kesheńiz bársheńizge qutlı múbárek bolsın. Toylarıńız toylarǵa ulasa bersin. Sizlerdiń xızmetińizde ózlerińizdiń elińizdiń azamatı Áljan Seytnazarov boldı. Oyın-zawıqlarımız dawam ettiremiz. Doslarım xoshlasıp keledi, toǵız jıl kerekeseń.